26 Asrambari Tipra Mothani Adongsong West Champa Hawar ADC Village ni 3rd number ward Mayong Kuthui Munda Kamiwo Thui Thangjak Chakrajuk Panmundani Terodin eba Makhlai Pandawo Chubaikha Tipra Motha Chubajo Khairok 3rd number ward te 5th number ward o thangi manjagui kha Khwai district working president Bromgrang Tirthit Deborma Akosong tini nono so phai tini chubajo nono diphekha মানে তিনি তানি মঠারক আন্দরসক আনা কিচা চুবা চুরি রিখাতা মানে কিচিয়া কবা মানো বড় বায়াং হিমজা গা কিচা আনা রিখাতা মানে বাগৈ nin bani boso srado ni bagai sarado ya মানে 13 din ni bagai 13 din bagai রিখাতা puilano hambai sini social media no tam ni mala borok tini awati pamti jara borok sumo ai basa phai jono kabaris khema bagai sung tini tibra mo thaningoi kaisa subasu khainani phaijak sung phaiman jaga hangkai west sampasurani 3 number ward munda bostigo kaisa sini chakrajuk thikanga o thine nukungo borok chukjagi hani sing khana bagai sung tibra mo tha eba sini west sampasurani je member tongmairok jemon joro songo chini gonjon song te chini takun intu korin song te mano song kamo tongo te phaya kamo tongo song jotono gerei ni bisinti pheno song tini bongni sugya jora khnawo song chini bukha tongmayangai song jono rang lesalenoi tui song tini chini chakrajuk panmunda bot hi thaka bot hi mani tamnai tini bai 12 din na 12 din kha tini hor di simi bungro pandangnai sung hindrok sung amno 13 din eba sadono sung hindrok sung semano sung thitha ga chino sado sung rang tongthu kurithu sung abo je kono program akheu abon bagai borok belai chugya khanawi sung tini sakrajuk panmunda tabuk tongnai bobini bin busla tongo sini ngana bosa babol munda te bini bihi borok berai sugian bisingtei sunu khor ma bagai sung tini pongno phajaka sungbo kabang rimaya maro simi kisa tri phajo sung tini sung sini tibra mo thanengai asuno balai ngo takuk nini sini mung kijari gare ani sini mung kai ani bomong Tirthit Deborma ang Khwai district ni working president.